Adishatz monde, aquiu ua navèra edicion de Cara e Cara hens l'encastre d'Hestiv'Òc organizat dab lo noste partenari, l'associacion Accents du Sud. Dab nosautes, ua expausanta d'aqueth hestau Hestiv'Òc de 2016, que's ditz Irène Guilhendou, qu'ei gavidaira deu domeni La Tapie a Gan e qu'ei tanben presidenta de la Rota deus Vins de Jurançon. Adishatz, Irène. Adiu, Clément. Bon, que presiditz aqueth collectiu de vinhairons independents deus costalats de Jurançon, donc n'ei pas luenh, qu'ei just de l'aute costat deu Gave. Oui, de l'aute costat deu Gave. Voilà. Aqueth collectiu qu'ei un foncionament meilèu collegiau o alavetz meilèu piramidau, o quin fonciona? Non, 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 qu'ei collegiau, que avem hèit eleccions aqueste torn, e un cadun que podè votar tà qui volè, qu'èm un exemple de democracia, seré dut har la mèma causa suu nivèu de la França. E donc, que hasè dejà 5 ans que m'ocupavi aquera foncion e los collègas qu'an soetat que per 3 ans mei que continui a har avançar dab los autes, qu'èm 13 au Conselh d'Administracion, que hè 25 ans que la nosta associacion qu'ei en plaça, qu'avè besonh drin de renovacion, que disen, e qu'èm plan partits entà har quauquarren de beròi. Que fonciona, quina fonciona? Com ua enterpresa, ua cooperativa? Non, qu'ei ua associacion loi 1901. L'objectif qu'ei de har parlar deu vin deus vinhèrs independents e sus lo noste parçan, mès tanben au nivèu de la França, de tribalhar sus la qualitat, per'mor que i a un gran besonh de har conéisher los vins e tanben lo vin a un prètz on un cadun e pòt víver, que cau har qualitat. D'acòrd. Totun, lo vin de Jurançon qu'a la soa reputacion, adara. Qu'a la soa reputacion, mès qu'ei hèra facile de's brombar quauquarren o quauquarrés, si n'ès pas tostemps aquiu a la punta de l'innovacion, e puish lo gust deu monde que cambia, uei ne vòlen pas tant sucrat, que vòlen milèu sec o juste sucrat, que's cau adaptar e seguir la mòda. Justament, lo vin de Jurançon, aqueste torn, que's ven de plan o que i a dificultats? Que's ven plan si segueishes, lo bio qu'a lo vent tà avançar, si hès causas com hasès i a 20 ans, qu'ei mei dificile, que cau estar, voilà, seguir la mòda. Lo vin bio que ganha pòc a pòc, lo vin bio? Oui, lo vin bio que ganha pòc a pòc, que i a uei 20% de las tèrras deus independents qui son en bio, qu'ei pas aisit per'mor Jurançon qu'ei un país chop e caud, que m'an dit aqueste torn que en Andalosia, aciu, qu'avèn descubèrt lo mildiu, jo que propòsi de'us anar balhar cors, mès juste çò qui cau, per'mor que's poderé aparament que la França que torne vàder lo permèr país productor de vin, per'mor los espanhòus qu'an avut hèra de dificultats aquest an. D'acòrd. Bon, que veram qu'aquera associacion existeish dempuish un vintenat d'annadas. Oui, 25 ans, oui, oui, tout à fait. 25 ans aquiu. E justament, que parlam de renavida, justament, bon, d'idèas navèras, d'innovacion. E i a caras navèras qui arriban dens l'organizacion deus vins de Jurançon? Oui, que i a causas navèras qui arriban tà l'an prochain, ua navèra faiçon de signar, que vam aver un nom, non pe poish pas díser per'mor que va estar desposat l'an prochain, ua navèra faiçon de s'aperar, ua navèra faiçon de s'escríver e de's dessinar, qu'apèran aquò marketing, eh? E mès uei qu'ei hèra important, que t'averí pas dit aquò i a un an, mès uei que'm rendi plan compte qu'ei hèra important la faiçon dont dises la causa au monde, per'mor que vas parlar a tau o tau tipe de public, e si at dises de tau o tau faiçon. Donc de tribalhar la comunicacion. Tot a fait, tot a fait. Qu'ei lo noste mestièr, mès qu'at hasèm pas, qu'avem hèit formacions aquest ivèrn. E voilà, que pensi qu'avem ple de beròias causas hens de las pòchas. Bon, d'acòrd. Qu'avetz un taulèr aquiu dens l'encastre d'Hestiv'Òc, donc, qu'ei pausat aquiu deu costat deu funicular, a l'Arronit. Alavetz, Hestiv'Òc, donc, hestau de la lenga, de la cultura de noste, segur. E vosauts, quau plaça e hètz justament a la cultura de noste, peu biais deus vòstes produits, peu biais... Alavetz, sus los mens produits, que los mens vins que pòrtan noms de danças, tradicionaus, d'ací, lo Cercle, Charmantina e Rondèu. Après, que i a hèra de messatges a caler har passar, donc que hèi d'abòrd passar lo fèit d'estar ua hemna e d'estar en bio, d'estar, per'mor lo men vitatge que soi en trin de'u tribalhar tà hicar flors e plantas de santat autorn, donc qu'èi chausit jo de tribalhar meilèu aquiu dessús, mes qu'èi amics de Jurançon, Jean-Bernard Delarieu, Jean-Marc de Grussòt, e d'autes solide, qui an balhat noms en òc aus los vins, Cap d'Arrè, la Magendia, causas atau. E quauquarren de naturau tà vos, qu'ei... Jo qu'ei la mea parla permèr, qu'ei l'òc, alavetz qu'ei un òc drin de tot dia, que diserí, per'mor qu'a subit l'influéncia deu francés, e i a quauques annadas qu'èi descobèrt que's calè pas sèder sus ua chaise, mes sus ua cadièra. E tot aquò, voilà, que diserí qu'ei pas tot a fèt parfèt, la noa faiçon de parlar, mes jo que soi d'abòrd d'ací e après de França. D'abòrd d'ací e après de França. E dens justament la comunicacion autorn deus vins o a la basa deus diferents domenis qui son donc sus Costalats, qu'avetz adoptat tanben la lenga? Qu'ei hèra dificile, que pensi que i arriberam, qu'essajam d'aver tostemps ua indicacion de qu'era familha sus las afichas qui hèm, mes n'ei pas estat forcement naturau per'mor, bon, Jurançon que's ven en França, mes que's ven tanben a l'estrangièr, e la lenga de l'estrangièr qu'ei l'anglés, qu'a calut har quauque reünion, quauque explicacion. E exportatz hèra, justament? Alavetz que n'i a quauques uns qui exportan pas mau, lo Canadà, las Americas, pas sonque las de Tonton Cristobal, lo Japon, Singapor, que i a quauque gran vinhèr qui exportan e lo Jurançon, lo noste Jurançon, qui's ven drin mei car que d'autes, que'u cau anar portar delà lo monde o comprenen, donc que cau anar, de còps que cau anar luenh. D'acòrd. E i a hèra de hemnas qui gavidan domenis com vos? Alavetz, ad aqueth punt d'estar tot sol lo gran mèste, i a pas que jo. Après que i a plen de hemnas qui son encadradas, enfin, pas encadradas, qui encadran personau, que pensi a Gisèle de Bordenave. Son cadres, non? Voilà, voilà, c'est tot a fait. La mea explotacion qu'ei mei petita, donc, peu moment de pujar sonque jo, e va pas durar per'mor, voilà, los ans qu'arriban, mèma si corri enqüèra plan, plan hòrt. Ei un monde d'òmis, la vinha, o pas? Ah, es qu'ei un monde d'òmis qui dèishan arribar las hemnas, qui de quan en quan expriman quand même lo fèit que son òmis, de quan en quan, mais bon, jo que disi que las hemnas qu'an la plaça qui's vòlen plan har, e après tot, i a pas nada rason que la plaça que sia mei facile tà las hemnas, donc, quan i a problèmas, e ben que's cau bàter, parelh, pas forcement, los òmis reageishen pas forcement per'mor, de còps mau, per'mor qu'èm hemnas, mes voilà, la batalha qu'ei la batalha, que. Mes jo que hè 20 ans adara qui hèi vin e n'i a pas jamei avut nat problèma, mes que cau estar, que diserí que cau aver la loa valor, qu'ei quand même un òmi, un mestièr de monde hèra seriós, hèra tribalhadors, e si avè parmi nosauts ua gojateta drin holòta, seré pas reconeguda, mes pas per'mor qui ei ua hemna, per'mor qui n'a pas las qualitats entà avançar la causa, que, com tostemps. Tot qu'ei un ahar de competéncia. Tot a fait. Mercé plan, Irène Guilhendou, donc gavidaire deu domeni Latapy a Gan e presidenta de la Rota deus Vins de Jurançon. Merci, Clément. Brave monde, donc, çò qu'èra lo Cara e Cara dens l'encastre d'Hestiv'Òc dab lo nòste partenari Accent du Sud, tà las prumèras, a tots e a totas.